Բարեւ ձեզ, բարեկամներ։ Այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց։ Պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ Մի քանի օր է, որ աւելի խաղաղութիւնով կը քալեմ, աւելի հանդարտութիւնով կը քալեմ, քանի որ անցեալ երկուշաբթի իրիկուն, մէկ շաբաթ առաջ էր, որ զգացի, որ բեռերս Տէրոջը կը տանիմ, այո, բայց ետ կ'առնեմ, նորէն անոնցմով կը զբաղիմ, միտքս գիշեր, առտու, եւ այո, Պեթոն Ռուժ եմ, բայց Քալիֆորնիա է միտքս, որովհետեւ անչափ բաներ կը պատահին հոն, մօրաքոյրիս հետ, մամաս, եւ ուրիշ տեսակ բաներ, որ ըսի Տէրոջը, որ Տէր, չեմ կրնար մինակս աս հոգերս տանիլ, քեզի կը բերեմ, նորէն կ'առնեմ։ Եւ շաբաթ օրը, երբ որ տիկիններով նստեր էին, տիկիններէն մէկը նոյն բանը ըսաւ, ըսաւ, որ շատ մեզի համար դիւրին է հոգ ընելը։ Առաջին բանը, որ կ'ընենք, հոգ կ'ընենք, բայց Տէրոջը խօսքը գացինք, որ կ'ըսէ, որ նայիր թռչուններուն, որ հոգ չեն ըներ, եւ երկնաւոր Հայրը անոնց հոգ կը տանի։ Եւ ըսաւ, հոն Յիսուս ըսաւ, որ how much more, որչափ աւելի ձեզի հոգ պիտի տանի։ Եւ երգ մը կայ, որ այո, միայն անգլերէնով գիտէի, ուրեմն փորձեցի, որ հայերէնով թարգմանեմ, բայց այս երգը մի քանի տարի առաջ եղբօրս Տենին, որ հիմա երկինքն է, իրեն տիկինը Նորան ինծի աս երգը ցուցուց եւ ըսաւ, որ երգ մը կայ, գիտես, այդ երգը չէի գիտեր, եւ կ'ըսէ. I cast all my cares upon you. I lay all of my burdens down at your feet. Excuse me. And anytime I don't know what to do, I will cast all my cares upon you. So փորձեցի, որ հայերէնը ասոր թարգմանեմ, եւ կը ներէք ինծի, ձայնս քիչ մը այսօր յոգնած է, բայց փառք Տէրոջ, օր մըն է, որ կիրակի օր, այո, շատ զբաղենք եւ Տէրոջը խօսքը, որ լսեցինք երէկ, շատ զարմանալիօրէն սրտիս դպաւ, քանի որ Բենջամինը բերաւ անիկա, որ մեր կեանքը որչափ կարեւոր է, մէկ կեանք Տէրը տուեր է մեզի, որ իրեն համար գործածենք։ Եւ այո, այսօր երկուշաբթի է, հանգիստի օր է, աւելի, բաւական հանգիստի օր է, բայց այս երգը հայերէնով փորձեցի թարգմանեմ, կ'ըսէ. Պիտ թողեմ իմ հոգերս Տէր քու վրադ, պիտ ձգեմ բոլոր բեռներս քու ոտքերուդ քով, երբ որ ալ չեմ գիտեր ինչ անեմ, պիտ թողեմ իմ հոգերս Տէր քու վրադ։ Եւ ասիկա Պետրոս առաքեալ ինքը գրեց, ըսաւ, որ ձեր բոլոր հոգերը, Առաջին Պետրոս, 5-րդ գլուխ, 7-րդ համար, ձեր ամէն հոգը, ոչ թէ միայն մէկ մասը, բոլոր ձեր հոգը Տէրոջը վրայ ձգեցէք, վասն զի անիկա ձեզի համար պիտի հոգայ։ Առաջին Պետրոս, 5-րդ գլուխ, 7-րդ համար։ Պետրոս առաքեալ այսօր Տէրոջը խօսքով մեզ կը քաջալերէ, լսենք այդ խօսքը, որ Տէրոջը վրայ ձգենք հոգերը։ Երբ որ գացի Տէրոջը երկուշաբթի իրիկուն, զարմանալի բան մը պատահեցաւ։ Ուղղակի ըսի, որ Տէր, այո, հոգերս կը ձգեմ քու վրադ, ետ կ'առնեմ, նորէն բեռներուս տակը կը մխրճուիմ, ուրեմն ըսի քեզի պիտի տամ եւ ետ պիտի չառնեմ, բայց բան մը պիտի ընեմ։ Նոյն ատեն քեզի փառք պիտի տամ։ Քեզի փառք պիտի տամ, Տէր։ Պիտի գոհանամ քեզմէ եւ փառք պիտի տամ քեզի։ Հայրս կ'ըսէր բան մը, որ երեք աստիճան ունի հաւատքը։ Երբ որ Տէրոջը կու գանք եւ հաւատքով բանի մը համար կ'աղօթենք, քանի որ Տէրը ըսաւ, այո, բանի մը համար հոգ մի ընէք, բայց աղօթքով, աղաչանքով եւ շնորհակալութիւնով խնդրեցէք Տէրոջմէն։ Հայրս կ'ըսէր, որ հաւատքի առաջին քայլը, որ Տէրը կարող է ընելու։ Ինչ որ կը խնդրես քո Տէրոջմէն, այո, Տէրը կարող է ընելու։ Երկրորդ աստիճանը, որ Տէրը պիտի ընէ, Պիտի ընէ, քանի որ Տէրը ըսեր է որ կանչէ ինծի, խնդրէ ինծմէ, պիտի տամ քեզի։ Խօսքը Տէրոջը չի փոխուիր։ Տէրը ճշմարտութեան խօսքով կ'ըսէ որ այո, ես պիտի պատասխանեմ քու աղօթքդ։ Երրորդ աստիճանը, որ երբեմն շատ չեմ հասկնար, Տէր, կ'ըսեմ, ի՞նչ ըսել է անիկա, որ Տէրը արդէն ըրեր է, արդէն ըրեր է Տէրը, փառք տուր իրեն, որ Տէրը իր պատասխանը ղրկեր է, բայց իր ժամանակը չենք գիտեր։ Ատի է որ ամենէն դժուարն է, սպասելու Տէրոջը ժամանակին պատասխաններու համար։ Ուրեմն սկսայ Տէրոջը փառք տալ։ Երբ որ սկսայ Տէրոջը փառք տալ եւ ըսել որ այո Տէր, դուն մեծ Աստուած ես, դուն կարող ես ընելու, այո Տէր, դուն լսեցիր աղօթքս, ականջները դուն շիներ ես, դուն կը լսես, կ'ըսէ Տէրոջ խօսքը, ականջները շինողը պիտի չի լսէ, լսեր ես, ուրեմն դուն պիտի պատասխանես, ինչ որ այս բանը, նիւթը որ քեզի բերեր եմ, ինչ որ այդ նիւթին համար ամենէն լաւն է, դուն այդպէս պիտի պատասխանես, քանի որ դուն բարի Աստուած ես։ Երբ որ Տէրոջը տուի, երբ որ սկսայ փառաբանութիւնով ապրիլ, երեքշաբթի օրը զարմանալի բան մը եղաւ, լման օրը խաղաղութեան մէջ էի Տէրոջը, քանի որ միտքս, շունչս, ամէն բանով Տէրը սկսայ փառաբանել։ Ըսի որ ամէն անգամ որ միտքս նիւթ մը եկաւ, այո Տէր, քեզի տուեր եմ, փառք կու տամ քեզի, դուն կարող ես ընելու, դուն ամենէն լաւը պիտի ընես այդ նիւթին համար։ Եւ մի քանի բաներ եղաւ շաբթուայ մէջ, որ զիս կրնային շատ տակնուվրայ ընել, եւ քիչ մըն ալ կ'ըլլամ, այո, ոչ թէ ըսել է որ երբ որ այդ տեղը կու գաս որ Տէրոջ խաղաղութեան մէջն ես, բայց կը կորսնցնենք մեր խաղաղութիւնը, եւ երբեմն կ'ըլլայ որ, այո, հոգը ետ կու գայ, նորէն կը սկսիս խորհիլ, ըսի որ պիտի չի վստահիմ, իմ խորհուրդներուս պիտի չի վստահիմ։ Լման Տէրոջը պիտի վստահիմ, իմ խորհուրդներուս պիտի չի յենիմ, կ'ըսէ Առակացը, եւ անիկա պիտի առաջնորդէ քու քայլերը։ Քանի որ Աստուած երբ որ ինքզինքը մեզի յայտնեց, այո, Յիսուս ղրկեց, Հայրը Յիսուսը ղրկեց, որպէսզի գիտնանք որ Հայրը ով է, Յիսուս քանի որ ըսաւ որ ինչ որ Հայրը կ'ընէ, ես անի կ'ընեմ։ Ես եւ Հայրը մէկ ենք։ Յիսուս եւ Հայրը, երկուքն ալ Աստուած, եւ ինքը երբ որ իր որդին ղրկեց, մեզի ցուցուց Հայրը ով է, բայց երբ որ կը կարդանք Ելիցի մէջ, երբ որ Մովսէսի ինքզինքը յայտնեց, հիմա երէկ կիրակի օրը շատ անձերու կու գան ինծի եւ ինքզինքնին կը ծանօթացնեն, ես ինքզինքս կը ծանօթացնեմ, շատ անգամ կ'ըսեմ որ այո, ամուսինս եկեղեցիին պատուելին էր, ես պատուելիին տիկինն էի, բայց հիմա տղաս պատուելին է, ես պատուելիին մաման եմ, բաներ կ'ըսեմ իմ մասիս, հոս երբ որ կը կարդանք 34-րդ գլուխ Ելիցի մէջ, շատ գեղեցիկ համարներ կան, որ Աստուած ինք խօսեցաւ։ Ուղղակի Մովսէսի Աստուած յայտնեց, թէ ինքը ով է։ Եւ կ'ըսէ, Տէրը ամպով իջաւ, 5-րդ համար, 34-րդ գլուխ Ելից։ Եւ Տէրը ամպով իջաւ ու հոն անոր քով կեցաւ, ճիշդ Մովսէսի քով, ու Տէրոջը անունը կանչեց։ Եւ Տէրը անոր առջեւէն անցաւ ու աղաղակեց։ Քովը կայնեցաւ, իրեն քովէն քալեց եւ ըսաւ որ ինքը ով է։ Տէր, Տէր Աստուած, ողորմած, բարերար, երկայնամիտ եւ առատ ողորմութիւնով ու ճշմարտութիւնով, հազարներուն ողորմութիւն ընող, աներեմնութիւնը, յանցանքը ու մեղքը ներող։ Ուղղակի Տէրը ըսաւ որ ինքը ով էր, եւ այս բաները երբ որ կը կարդամ, գիտեմ որ մեր Տէրը ողորմած Տէր է, մեր Տէրը բարերար Տէր է, մեր Տէրը երկայնամիտ Տէր է եւ առատ ողորմութիւնով Տէր է եւ ճշմարտութիւնով Տէր է։ Երբ որ այսպէս Տէր մը մենք ունինք, երբ որ ճանչցեր ենք զինքը, այո, շատ քիչ կարելի է ճանչցեր ենք զինքը, բայց ամէն օր ինքը մեզի կը յայտնէ իր եղած ով է ինքը եւ իր անունը որ կը կանչենք, Յիսուս կը կանչենք, ով Տէր Աստուած, կ'աղօթենք իրեն, կ'երթանք իրեն, այս Աստուածը ողորմութիւնով Աստուած է, գթութիւնով Աստուած է, բարիք ընող Աստուած է եւ ճշմարտութեան Աստուած է, չի փոխուիր։ Ճշմարտութիւնը Աստուծոյ չի փոխուիր։ Սատանան կը փորձէ մեզի սուտ խօսիլ Աստուծոյ համար, եւ շատ անգամ կու գայ մեր միտքին, կ'ըսէ որ Աստուած ըրաւ անիկ քեզի, կամ Աստուած էր որ այդ բանը եղաւ, Աստուած էր որ այդ չար բանին ետեւ։ Չէ, Աստուած ճշմարտութեան Աստուած է, բարի Աստուած է։ Այո, շատ անգամ պիտի չի դարձնէ, իր երեսը կը դարձնէ մեղքէն եւ չի ձգեր որ մեղաւորը իր ճամբուն մէջ, շատ անգամ Աստուած, այո, պատիժը կը ղրկէ, բայց մեր Աստուածը բարի Աստուած է, ճշմարտութեան Աստուած է։ 107-րդ Սաղմոսը ինծի շատ օրհնութիւն եղաւ այս շաբաթ եւ անչափ ուրախացայ որ հոն կեցայ։ Չուզեցի անցնիլ, արագ մը կարդալ, քանի որ կ'ըսէ 107-րդ Սաղմոս առաջին համարը. «Գոհացէք Տէրոջմէն, վասն զի բարի է, վասն զի անոր ողորմութիւնը յաւիտեան է»։ Եւ կ'ըսէ. «Տէրոջը այսպէս ըսեն, այսպէս ընեն Տէրոջը փրկուածները, զորոնք փրկեց թշնամիին ձեռքէն, ժողվեց զանոնք երկիրներէն, արեւելքէն, արեւմուտքէն, հիւսիսէն ու ծովէն։ Անոնք մոլորեցան անապատի մէջ, անջուր ճամբու մէջ, բնակելու քաղաք չգտան։ Անօթի ու ծարաւ ըլլալով հոգինին իրենց ներսիդին կը մարէր ու Տէրոջը աղաղակեցին, Տէրոջը աղաղակեցին», կ'ըսէ, «եւ նեղութեանը մէջ, եւ անիկա փրկեց զանոնք իրենց տառապանքներէն»։ Եւ այս համարը քանի անգամ կը կրկնուի, չենք գիտեր որ ով գրեց այս բարութեան փառաբանութեան Սաղմոսը, քանի որ իմ Սուրբ Գիրքիս մէջ ալ չէ գրուած, բայց ով որ էր, ըսաւ որ թող մարդիկ Տէրոջմէ գոհանան, թող Տէրոջը փառաբանութիւն ընեն, որովհետեւ իր գործերը, հրաշքները մեծ են, եւ ըսաւ քանի անգամ իրենց նեղութիւններուն մէջ կանչեցին Տէրոջը եւ Տէրը զիրենք ազատեց։ Քանի անգամ ըսաւ ասիկա, եւ զանոնք փրկեց իրենց տառապանքներէն, զանոնք փրկեց իրենց նեղութիւններէն։ Երբ որ կարդացի ասի, շատ ուրախացայ, քանի որ քանի անգամ եւ Տէրոջը կ'աղաղակեն, նորէն կ'ըսէ, 19-րդ համարի մէջ, իրենց նեղութեանը մէջ ու կը փրկէ զանոնք։ Հիմա կ'ըսէ որ ասիկա ներկայիս, ներկայիս է, որտեղ կ'ըսէ, եւ Տէրոջը կ'աղաղակեն իրենց նեղութեանը մէջ ու կը փրկէ զանոնք իրենց տառապանքներէն։ Իր խօսքը կը ղրկէ ու կը բժշկէ զանոնք ու կ'ազատէ զանոնք իրենց կործանումէն։ Եւ ասիկա մի քանի օր առաջ, երբ որ FaceTime-ով, հիմա կրնանք FaceTime-ով աւելի դիւրին խօսիլ Արուս մօրքուրին հետ, ըսի որ Արուս մօրքուր, Տէրը իր խօսքը կը ղրկէ եւ իր խօսքը, որ մենք կը կարդանք, մեզի զօրութիւն է, մեզի բժշկութիւն կը բերէ, իր խօսքը կը ղրկէ Տէրը եւ կը բժշկէ զանոնք։ Եւ կ'ըսէ, իր խօսքը կը ղրկէ ու կը բժշկէ ու կ'ազատէ զանոնք իրենց կործանումէն։ Թող գոհանան Տէրոջմէն ողորմութեանը համար, իր ողորմութեանը համար ու մարդոց որդիներուն իր ըրած հրաշքներուն համար։ Եւ գոհութեան պատարագներ մատուցանեն ու անոր գործերը ցնծութեամբ պատմեն։ Երբ որ Տէրը բան մը ընէ մեզի համար, երեկ ուրեմն ընկերուհիներով ճաշի գացեր էինք, միայն մէկ ընկերուհին ամուսինը հոն էր, եւ անչափ լուռ կը կենար բոլոր ատենը, քանի որ մենք անչափ խօսելիք ունէինք, դարձայ իրեն ըսի որ գիտեմ որ, ըսի, դուն Թերիին պէս ես, իր անունն ալ Տենի է, ըսի որ գիտեմ որ դուն Թերիին պէս ես, երբ որ քու ուզած բաներդ խօսիք, կը խօսիք շատ ուրախութիւնով, բայց մենք ալ, ըսի, անչափ պատմելիք կայ իրարու, որ մենք ալ, կ'ըսէ որ թող ուրախութիւնով պատմենք Տէրոջը ըրածները եւ գոհանանք իր գործերուն համար։ Ես որոշեցի այս շաբաթ, եւ այո, ըսել չէ որ հոգերը Տէրոջը կու տամ եւ ամէն վայրկեան իր խաղաղութիւնը կը զգամ, բայց իր խաղաղութիւնը ունինք, ինքը տուեր է, ինքը խաղաղութեան իշխանը եկեր է որ խաղաղութիւն ունենանք, բայց երբ որ հոգերը եկան այս շաբաթ, քանի անգամ, մի քանի անգամ փոթորիկներ եղաւ, որ զգացի որ փոթորիկի մէջ եմ, վազեցի Տէրոջը եւ ըսի որ Տէր Յիսուս, քեզի փառք պիտի տամ, պիտի գոհանամ քեզմէ, քեզի փառք պիտի տամ։ Անգլերէնով քանի անգամ կ'ըսէ, «Praise the Lord», քանի որ երբ որ Տէրոջը փառք կու տանք, այն ատեն է որ իր խաղաղութիւնը կը զգանք, քանի որ ինչ կ'ըսենք Տէրոջը, երբ որ փառք կու տանք, կ'ըսենք, կը փառաբանեմ քեզ, Տէր, որ դուն ողորմած Աստուած ես, կը փառաբանեմ, Տէր, քեզի, որ այս նիւթը որ քեզի բերի, իմ հոգս որ քու վրադ ձգեցի, ամենէն լաւ տեղը դրի, քու ոտքերուդ քով բերի, քու ձեռքերուդ մէջ դրի, դուն ինչ որ լաւ է, անիկա պիտի ընես։ Ես անոր համար քեզի փառք պիտի տամ։ Անոր համար այսօր ես Տէրոջը կ'ուզեմ գոհանալ իրմէ եւ փառք տալ իրեն իր գործերուն համար, եւ նոյն ատեն ըսել, որ Տէր, դուն ինչ որ լաւ է, այդ նիւթերը որ քեզի կը բերենք, Տէր, կ'աղօթենք, քու անունովդ կու գանք, Յիսուս Քրիստոս, Հօրմէ կը խնդրենք, քանի որ դուն ըսիր՝ խնդրեցէք, Հայրը գիտէ ինչ պէտք ունիք, բայց խնդրեցէք, անոր համար քեզմէ կը խնդրենք, ով որ կը լսէ կոր հիմա եւ ով Տէր Յիսուս բեռեր ունին, նիւթեր ունին, որ չեն գիտեր ինչ պիտի ընեն, իրենց նեղութեանը մէջ քեզի կը կանչենք, Տէր, մեր նեղութեան մէջ քեզի կը կանչենք եւ դուն պիտի պատասխանես քու կերպովդ։ Կը հաւատամ, Տէր, որ դուն մեծ Աստուած ես, կը հաւատամ, որ դուն բարի Աստուած ես, կը հաւատամ, որ դուն լաւ պիտի ընես, մեր նիւթերը որ քեզի կու տանք, դուն այդ նիւթերը ինչ որ ամենէն լաւն է, Տէր, քու կամքդ, այդ նիւթերը դուն պատասխանէ եւ մենք ալ պատմենք քու գործերդ, ուրախութիւնով պատմենք քու գործերդ եւ փառք տանք քեզի, որպէսզի, Տէր, բոլոր ատեն քու խաղաղութիւնդ մեր սիրտերուն, միտքերուն վրայ ըլլայ ամէն ատեն, որովհետեւ մենք քեզի կը վստահենք, Տէր։ Այո, Տէր, կը բերենք, կը թողունք մեր հոգերը քու վրադ, պիտ թողում բոլոր հոգերս, Տէր, քու վրադ, պիտ ձգեմ բոլոր բեռներս ոտքերուդ քով, երբ որ ալ չեմ գիտեր ինչ ընեմ, պիտ թողեմ իմ հոգերս քու վրադ։ Տէր, դուն ըսիր, որ մեր հոգերը քու վրադ ձգենք, so այսօր մեր հոգերը քու վրադ կը ձգենք։ Կը խնդրեմ, Տէր, ամէն մէկ լսող խաղաղութիւնով լեցուր զիրենք, այն անձերը, որ հիմա կը կանչեն կոր քեզի, քու խաղաղութիւնը տուր իրենց, որ գիտնան, որ դուն իրենց ձեռքերը բռնելով պիտի առաջնորդես եւ փոթորիկներէն դուրս պիտի հանես մեզ, որ քեզի փառք տանք, Տէր, եւ այդ տեղերէն ալ որ կանցնինք, Տէր, ջուրերու մէջ են, կրակներու մէջ են, խոստում տուեր ես, մեզ երբեք պիտի չի թողուս։ Անոր համար կը փառաբանեմ քեզ, ով Տէր Յիսուս, այսօր քու անունդ կը բարձրացնեմ եւ Հօրմէն կը խնդրեմ այսօրուայ համար ողորմութիւն եւ շնորհք ամէն մէկ նիւթի համար։ Կ'աղօթեմ Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Ամէն եւ ամէն։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր, ուր որ էք, եւ Տէրը ինքը իր խաղաղութիւնով լեցնէ ձեր սիրտերը եւ միտքերը, որ մեր միտքէն վեր է, չենք հասկնար ինչպէս կրնանք խաղաղ ըլլալ, ուրախ ըլլալ նեղութիւններու մէջ, քանի որ ինքը մեզի հետ քալելով մեզ մէջէն պիտի անցնէ։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։